Oke guys, kali ini kita lagi proses syuting Ragam Indonesia Trans 7. Dan materi atau itemnya yaitu tentang sekolah baruak atau sekolah monyet ya guys. Di sini kita juga melibatkan Jopuak sebagai pawang monyetnya dan Onetina sebagai pawang emak-emaknya ya guys. Nah, ini cukup unik guys, karena jarang sekali emak-emak yang jadi pawang beruk di sini guys. Ah, tu kakak tu anak ngecek tu, ah. Wah, kenapa kakak tu, ah? Di ma kakak tingga? Sabuik tu, Kak. Momon. Lah makan, Momon? Momon. Oi, Momon ditanyo tu lah sarapan alun, sarapan alun. Momon. Malu, eh. Namonyo. Ini baik. Momon, Momon, Momon. Gosok gigi, gosok gigi pagi tadi. Ah, ndak gosok gigi, Momon tu, eh. Ah, dia baruak ko. Momon. Malai ko. Momon. Dah. Ba. Ba. Kalau ah, ba. Ah, oh. Malu. Ba. Kita mau tak kena. Tapi takut. Itu apa kata? Ini giginya, Bang. Dah, makan. Momon. Ba. Momon. Angin katiaknyo, Bang. Ini lah mam tu maksudnya. Ini kakak tu, ah. Merah, dia kakak tu, ah. Kan ini bau ko, ah, bau ko. Kakak. Tos, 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 ya, ya. Ya, tos, tos. Kama lagi? Kama lagi? Sika, sika, sika. Sika, sika, sika. Ini cikutu kan bisa tu. Ah, ni ke kapalo dia. Oh, iyo, iyo. Siapa tadi pun ndak mau. Ah, ndak tahu pun ndak ada. Serius? Iya, serius. Diancak gitu di kamera. Ah, bisa. Ndak baru, kau cuci. Kau cuci. Iko, jangan dulu kan dia. Ndak, ndak. Tusah, tusah. Tusah lah, kau mau baruak lah, kau. Tapi awak kali je baruak. Proses syuting lah mulai. Mau. Eh. Kenapa duduk sama dia? Pemalu. Udah foldering belum ya? Ale, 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 ale. Weh. Ah, tu. Jatuah, ah. Jatuah, ah, tu. Tu. Abang boleh sini pura-pura latihan dulu. Pura-pura latihan dulu. Jadi, udah, udah, udah. Satu, dua, tiga, lima. Tu. Apa? Dah. Ah, patah. Tu. Lah, lah. Ya. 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 Ah, ya lah. Ha, ha. Kamai ni nah, kamai. Awak. Ya. Ya. Manga lagi belum? Oke, pilih, pilih. Ah, jadi gigit, jadi gigit. Pilih je. Ah, itu, ha. Oh, ngomong, ah. Baa ko mah tagak tu. Capek dah, ha. Mandi sanang ye, tangah hari mandi ye, ye. Ye, mandi ye. Nah, mandi ye. Ye, mandi. Iyo, renang. Mangolo tali dipecikan. Awasan tali tu. Nah, siko mah. Wah, kilau tu ye. Ah, GoPro. Nah, agak dilonggarin kali ya talinya ya, biar dia berenang, berenang. Nggak bisa, Bang. Kalau orang tu. Bisa dilonggarin, eh? Oh, lepas tu, Bang, itu agak panjang tali, oh. Oh, talinya di, oh, iya, iya. Agak-agak, neh, tosan ni masuk, neh. Lah, ini nak masuk dah talinya ni sudah. Ndak, ayo, ayo, nyonyo aja. Dipanjangin, dipanjangin. Iya. Neh, ah, leh. Nyo baru cilik. Di moni namo dia. Kalau ngomong tu hati-hati kau tu moni namo, eh. Itu kan tomboy. Besok kan, ya. Ini tak tomboy, Cek. Oh, tomboy. Ngomong lagi tomboy. Berarti nak ada. Nak sama kan dari kau tu.